El talento, la determinación y el valor han llevado a Joan Sebastián a la cumbre del éxito. Pero también tuvo que ver el hecho de que fue indocumentado aquí en los Estados Unidos. Y su padre, brasero. El compositor y cantante de tantos éxitos y ganador de tantos premios nunca se olvida de sus orígenes humildes y el pueblo de Guerrero donde nació, Juliantla, y de la escuela en Cuernavaca, donde lo dejó su padre con la única ropa que tenía. Llego a la escuela, mira, gracias, gracias. Esto está en la entrada de donde yo duermo, de mi recámara, que es esculpido en madera por un gran artista, y es un recordatorio, antes de irme a dormir o a soñar, de quién fui y de quién soy. Eso soy yo, y esto soy yo. Su padre fue brasero. Decidió emigrar tras una catástrofe en la tierra que sembró. En mi tierra, Juliantla. Sembramos los llanos de San Sebastián, le apostó mi padre todo, es decir, vendió hasta la camisa para sembrar esa tierra con gran esperanza y no cosechamos nada. Y mi padre decide irse a Estados Unidos. Muchos no saben que Joan Sebastián fue indocumentado en los Estados Unidos. Les pedí mi permiso, llegué hasta Chicago, me dio flojera regresar a la frontera y me quedé indocumentado. O sea, ya como ilegal, pero realmente por negligencia, ¿no? En Chicago vendía autos y allí conoció a Teresa, la mamá de tres de sus hijos. Sé que no soy el príncipe que soñaste. Le daban $100 por noche para cantar. Y cuando brilla Celia, tus ojos parcos. Y después, en los 80, lo que ya conocemos. El destino le tenía preparado un lugar enorme en el mundo de la música. Y es feliz con lo que ha logrado. Así es. Pero también tengo la fortuna de que a mis 62 años puedo entender lo que dijo Francisco, el Papa. Que dijo, en la vejez, o la vejez, es la residencia de la sabiduría. Entonces, cuando ahora me llaman viejo, digo, brincos diera. La verdad que es un genio. Y quiero cerrar con la canción que más me gusta a mí de sus 13. Con las imágenes de algunas mujeres que lo inspiraron. Algunas. Buenas noches. Son muy buena compañía. Una flor tiernas miradas. Un amor de fantasía. Las mujeres olvidadas son muy buena compañía. Ventana.